Tá ma inné saoithín ceart aiceal a cailliúin chhlaigin fo Albert den cheannail seo. Tá ginear san aon má tá ocras ort. Well, tá ginear san aon ocras an nuas. Well, tá cinnte ach is sampla seo de choinneal an taice. Te bhaag der cud de bhrí aborte gan rá. Tá ginear san aon má tá ocras ort is féidir leat éithe. Tan chud sin is féidir leat éithe. Go soillir sin dahan wach maithre a hawan donna sa híní. Gur thocra teangatha go leor fad a dóin gur féidir a agal lár fad. Mar sin dá is struchttar omlan ceart an Gaeilge agus tá sé sa bhéir le fásta agus sa rankis agus neal dahar a bíham.